Lakhain ko Trok Duar Bagori MSC constituency kaparlo Deithor Soil Conservation Range Office quarter keme ajok chokomar atum kesung nang. Akimi kikim kalite ke dotang a quarter kasalam akanang sol. Lason si Deithor Soil Conservation Range Office along aprang ke staff atuma phan kepado ponji phan quarter piponlo. Lapen kimrang ponlo lapen dota dopon bomlo. Sitame ko ananing kanlo ni bangso quarter ahem ki kimpon non ke quarter ahem amasi doa thai avipin anlo. Sitame staff atum ke heloving penta sai kam ke klem atum du. Sitame non ke quarter ka ve joksi along ka break boha ke doa hem donang rong lo. Ladak Deithor Soil Conservation Range Office along ke kai ke ta mithang asaya bang ke chiklem pon ve. Sitame ladak Deithor Soil Conservation Range Office along ke kai ke ta amithang asaya bangke chiklem pon ver asonsi thekdun long ver pusi habarara tumpen ninje pon bonta kwata hema bang repairing asonte mesenji pusi habarara tumpen ninje pon thu lasi local MAC and Parta Education EM Richard Tokbi Soil Conservation EM Prabhat Chandra Taro Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangatum labangso quarter amukha repairing asonte mesenji mate initiative and pon asonte mesenji puta hawar arara tumpen chethan ponriti. News report Karbiang Long Live.